Khi thil a buai thlak ngaimi kong caan tawi tuk chungah kan chim ah khin phundang pi a lo mi zong khi um kho i ṭha ten nan vun ngaih nak ding kha kan vun sawm kan duh hna. Nanmah te zong in Bible nan rel lengmang nak ding kha kan vun thazaang pek kan duh hna. Holh theih lo hi zeidah si te kan Bible ah kan ti si ahcun Makka thawngṭha dal 16 cang 17 nak khi Biakam Thar chungah kan hmuhmi cu si lai. Bawi Jesuh nih keimah a ka zum i ka min in tipil ingmi cu tiah a chimmi ah khan vaya mizaw zong thla an campiak hna lian dam lai, sivai zong nih a taih hna lai lo ti bantuk le holh theih loin an holh lai ti khan Lai Bible thiang ah khan um. Kha a chimmi Bawi Jesuh nih a chimmi vialte kha lamkaltu dal hnih dal hnih in aa vun thok i a tling thluahmah te. Lamkaltu dal hnih, dal hra, dal 19 ti khan a dotdot in Bawi Jesuh nih makhakha i a chim chungmi ti khakha comment a si lo maw, nan va tuah u timi nawl peknak a si lo. Bawi Jesuh nih ka min in tipil ingmi hna, a ka zum i ka min in tipil ingmi hna nih zei bantuk thil lian ngan dan tuah khawh lai timi a chim chungmi bia kha a chim bantuk tein lamkaltu ah a cang taktak. Peter te hna zong kha rul sivai zong nih a taih taktak lo, khuaruahhar in thla an cam tikah Jesuh min in an tuahmi kha, Jesuh min in mi tampi zong nih damnak an hmuhnak kong kha a tampi kan hmuh. Ka langhter duhmi cu Marka thawngṭha dal 16 cang 17 nak khan aa thawk i cuticun lamkaltu le Korin cakuat pakhatnak mah cucu lo paohpaoh ahcun holh theih lo timi kha ka hmanh nan hmu lai lo i mah ruang khan ka vun langhternak khi si. Holh theih lo kan timi cu zei khi dah, Lai Bible thiang nih holh theih lo a ti lengmang mi khi zei khi dah a lehmi si ti si ahcun Greek biafang glossa an ti. Khi khi a tangte a vun langmi khi mi khi biafang te cu si. Mi khi khi holh theih lo ti a lehmi biafang te cu a si. I cucu zeidah vun langhter duh ka duh ti si ahcun pakhatnak ah glossa timi hi biakam thar ṭialtu hna nih sipek zei bantuk vai ah Greek biafang hi biafang an hman tikah hin a zei tik paoh an chim duhmi cu language kha si ko. Kan philh lo ding a ti pakhatnak ah theih hmasa ding cu holh theih lo kong, nan zumh le zumh lo kong kha kei ka buaimi si lo, na pum le pum lo kong kha ka buaimi si lo. Kei ka rian cu zeidah si ti si ahcun Bible nih a chimmi kha zeidah si ti kha Bible cawnnak ah khan vun chim ka duhmi kha si. Na duh ning khan na pom khawh ko kha kha nan thinlung ah khat le vun chia ta u law. Greek nih glossa a timi hi holh bak kha si timi kha pakhatnak ah kan philh lo ding ah biapi ngaingai. Human language a si. Ka chim duhmi cu language pakhat nih a ngeih dingmi structure, grammar ṭha tein a ngeimi language characteristics a ngeimi language kha Greek nih glossa a timi cu si. Darkio tlak thawng le pakan tum thawng bantuk kha language a si lo. Holh kha glossa tiah chim duhmi cu si ti hi pakhatnak ah vun chim ka duh. Pahnihnak ah vun langhter ka duhmi cu Bible thiamsang hna nih Biakam Thar an zoh tikah hin ti si ahcun holh theih lo glossa timi hi lamkaltu oh ka hin ka vun langhter mi um rua. Okay, Bible thiamsang cheukhat nih mi khi glossa timi khi phun hnih in kan zoh hau lai timi thiamsang an um. A sai lo, minung holh bak, human language bak si ko timi kha an um. Nan thiamsang cheukhat nih hin a minung holh bantuk khi zei ka ti lai, holh phunkhat nih a ngeih dingmi cakal ning, grammar, biafang ṭha tein ummi khi bantuk lawng si dawh a si lo an ti. Cucu zei zawn ah Korin cakuat pakhatnak dal 12 in dal 14 tiang i a chimmi holh theih lo khi le lamkaltu dal hnih pali in 11 chung i zumtu hna thlarau a tlai si lo mei, holh theih loin an holh timi kha aa dang deuh ko men lai ee ti kha a ruatmi Bible thiamsang an um ti kha kan philh lo dingah a biapi ngaingai. I Bible nih khan cun Kolosa Kolosa ti peng kha hman ko nan vap i va hman khan cun Kolosa e phunphun kha cu Greek kong si kha kha cu um ko seh an timi cu lamkaltu pahnih pali in 11nak khi minung holh dang tu kha si ti kha fiang tuk va rel lo te nan ka zumh lo ahcun a zeidang kha si lo, minung holh kha a si ko timi kha fiang tuk. Judea ti bantuk, Cappadocia dangdang, Egypt te hna rami pawl nih an holhmi vialte kha anmah holh bantuk tein an i theihnak kha si. Holh theih lo nih aa tinhmi cu mah ruangah khan theihmi a sinak kha holh theihnak tu kha si. Kan theih thiam ma thei thiam lo dik ti lamkaltu dal hnih i thlarau tlai holh theih lo in an holh timi cu an holhmi khua kip i an holhmi kha an hngalh khawh, an fiang kho timi theih lo si loin hngalhnak tu kha a tinhmi si ti kha pakhatnak ah kan philh lo ding a biapi ngai. Nan Bible thiamsang cheukhat nih Korin cakuat pakhatnak dal 12 in dal 14 tiang a chimmi hi phundang te si dawh si ko. Zeicah kan ti si ahcun dal 14 caang hnihnak ah siseh, caang 19nak ah siseh, a lettu um lo ahcun a sullam hngalh khawh si lo ti kha si. A lettu um lo cun sullam hngalh khawh si lo i. holh theih lo leh khawhnak thlarau laksawng a ngeimi an um hrimhrim hau ti kha si hoi. Cuti ti sik ahcun lamkaltu dal hnih caang li in caang hlei khat i holh theih lo timi he cun adan a hau tiah Bible thiam sang cheukhat nih an ti caah holh theih lo hi phun hnih bantukin an vun ṭhennak kha si. Cucu nan ṭhen le ṭhen lo kha cu nanmah nawl kei ka rian cu a simi fek vun chim kha si. I cuti siah cun kha vial kha vun si selaw sau sual lai caah holh theih lo timi biafang hi Bible ah um maw ti Bible ah hi holh theih lo kan ti lengmang mi hi a um taktak maw? A ruang cu zeicahdah cu biahalnak cu ka tuah ti si cun holh theih lo timi Bible a um ko mi al lengmang hlah u timi bia um lengmang ca khan i a um taktak maw timi kha aa tlawmpal holh theih lo timi biafang ka ti maw bia ka hman tik hin ṭha tein nan ka ngaih piak lai a biafang kha ka chim duhmi si holh theih lo timi biafang hi Bible a um maw ti ahcun zei bantuk Greek manuscript hmanh ah ka hngalh tawk ah holh theih lo a um ti a umnak Bible pakhat hmanh um lo Greek in an ṭialmi caah mu pakhatnak Pahnihnak ah Mirang Bible hi kan hngalh khawh tawk ah tling ten Genesis in Biathlam tiang an lehmi mu. Genesis in Biathlam tiang salon biakam thar lawng te bantuk biakam hlun lawng te bantuk a dangdang an lehmi ti ahcun khi thongthum deng hen um lai holh kip in kan ti si ahcun Bible an lehmi hi Greek church chan in an lehmi nain Genesis in Biathlam tiang English in an lehmi Bible cu zakhat leng hrawnghrang kan ngei cang in hin ni tiang ah hin hi vialte chungin mizei hmanh nih theih lo timi an nawn tiah an lehnak um lo. King James Bible lawnglawng nih King te KJV timi King James Version lawnglawng nih hin an nawn timi te a telh ti hi cucu a simi si. Cucu King James a lettu pawl cu mi tampi an si kan theih bantukin a tuanbia khan chim ti lai lo. Zeicahdah cuticun an leh ti si ahcun an mawh lonak cu mawhchiat si lo an mawtu ka chimmi hi Korin cakuat pakhatnak dal hlei hnih dal hlei li tiang i khakha glossa timi glossolalia a chimmi kha an tuak tikah a let khotu leh khawhnak thlarau laksawng a ngeimi lo an um lawngah hman ding le khi chim ding phun zong si fawn tik khan khi ordinary human language a si kho lo ti kha ruahnak kha um. Mah ca cun holh an nawn ṭhang tiah kan leh lo si ahcun an nawn language tiah kan leh lo si ahcun aa laklawh lai an ti caah an nawn timi hngalh lomi timi te khan rak telhnak si. Cucu Bible a lettu biachahnak in an rak tuahmi si. A sullam kha an tuak tikah khan cun Lai Bible thiang a lettu hna zong hi atu a nung rihmi kan pa Dr. Hre Kio zong si ko. Annih zong kha hi bantukin a pom vemi a si ca khan holh theih lo hi lamkaltu i timi holh hi le Korin cakuat pakhatnak i holh theih lo a timi khi aa dang deuh tiah a pommi a si ca khan cun khi a rak lettu kan pa Van Bik si zongah kha bantuk in an ruah ca khan nih phundang ten an nawn chang timi kha cu hngalh lomi holh tinak khi si cu mu. Mah kha phundang ten Lai holh khan holh theih lo tiah vun leh tikah khan a buai dih kan ti lai maw khatlei ah mati a leh lo ale zeitin dah a leh ruang hnga ti awk phun khan a rak um ca khan holh theih lo timi Lai Bible thiang a umnak kha si. Cucaah cun ka zawn hin zei khi dah ka vun langhter duh ti si ahcun holh theih lo timi biafang hi Bible a um maw kan ti si ahcun makha an nawn timi theih lo hngalh lo timi Greek le Mirang Bible khuazei hmanh a um lo nain Lai Bible thiang ahcun um i cucu King James Version zong nih an nawn ṭhang tiah a rak leh ve timi kha cucu pakhatnak a si. Cucaah cun khatlei ah a um lo i Lai Bible thiang a um ti khawh a si. Cun pahnihnak ah holh theih lo timi hi a biafang cun um lo nain a idea, a concept ah um maw timi biahalnak hi hal hau. Tunai Korin cakuat pakhatnak dal 12 chung ka chim lamang mi kha a idea a concept kha cu um dawh a si ko ca khan an nawn timi King James pawl nih an rak leh bantuk khan hngalh lomi holh ti bantuk i vun ti awk ding khan a idea cu a um ko ti hi khatlei ah vun chim chih ka duh. Cuti siah cun Korin cakuat pakhatnak dal 12 in dal 14 chung i holh theih lo phun hi nihin ah a um maw ti hi biapi tuk rua ti ka ruah. Ziaticun Bible chung ta si cu mu tu kan chimmi hi Korin cakuat pakhatnak dal 12 in dal 14 chung i Paul nih holh theih lo a timi hi nihin ni ah a um ti maw kan ti si ahcun ka hngal lo. Cun ka hngalh lomi cu chim tuk awk kha ṭhat lo ca khan ka hngalhmi tu ka chim lai. Ka hngalhmi cu zeidah si tiah cun lamkaltu hna chan a dih hnu ah hin Khrihfabu tuanbia chungah lamkaltu hna chan a dih ka timi cu kan lungfian khawhnak in a tawinak bik in Jesuh cu AD 30 hrawng a thihter khawh. Mah dih hnu in lamkaltu hna chan a hung phan i Paul a thih khin hei tuak usalaw AD 67 hrawng te AD 67 hrawng khi chan Paul lamkaltu hna chan cun zakhat tiang zong hei la ko. Khi chan a dih hnu in khin hi bantuk holh hi a um ti lo timi tu cu cucu fiang ten kan hngalh khawhmi a si. Anthony Hokema amah hi Michigan i Calvin Theological Seminary professor a rak si. Amah nih a cauk chung a ṭialmi pakhat cu Pentecost ni i a cangmi holh phun siseh, zultu hna nih khuaruahhar phunphun an tuahmi phun siseh, anmah chan a dih hnu ah cun an dong dih ve ko a rak ti. I a chim bantuk te cun a si taktak cu history a ṭialmi si systematic theologian a si nain mah kha a zoh tik ah khan chan vialte chung i a cangmi tuak tik ah khan cucu anmah lamkaltu hna chan hlei khun Bawi Jesuh a zultu hna chan chan hlei khun a dih hnu ah hin cun hi bantuk pawl he a vun dih ve a ti. Nain zeitindah thil a hung si hoi tiah cun Paul te hna chan a dih hnu in kum AD 1901 ah in aa thawk ṭhan si kaw ti Khrihfa tuanbia chung a um ning tein Paul hi AD 67 ah thi hei ti si u law a thih hnu in kum 1834 35 a rauh hnu kum 2000 deng bang te a thih hnu in kum 1800 leng a rauh hnu ah hin holh theih lo lamkaltu hna holh chan i holh theih lo kha um ṭhan ti kha a vun um cucu zeitindah a vun thok ning si tiah cun a tawinak ten 1900 kum khat January ni khat ah Agnes Osman timi nu kum 30 hrawng a simi minu nih thlacam le rawl ulhnak i Pastor Charles Parham Kansas khua Topeka khua ah a sianginn hmete ah Lamkaltu hna chan Khrihfabu bantuk muisam hi kan thlau cang a ti. Pastor Charles Parham nih cun he tiah vaya kha bantuk laksawng le thil ti khawhnak ngeih khawhnak hnga ding caah rawl ulhnak a tuah thlacamnak a tuah siangngakchia zong sawm hna ti cun an tuah an tuah an tuah lengmang i cu lio cun zit thong khat zakua sawm kua kum khat January ni khat ah kum 30 hrawng a simi nu Agnes Osman timi nu nih khin cucu holh theih loin a hol an ti. Cun cun aa vun thok i Pentecostal Khrihfabu zong cu cu hnu thok cun a hun ṭhang i cuticun holh theih lo hna hi tuchan ah hin a vun tam ngai. Thlarau kha mei alh mah lio caan zong ah khin thlarau kha mei alh bantuk khan rak ra tak i lamkaltu dal hnih bantuk khan mei alh bantuk bak khan rak ra i cuticun vai khan i khan zei ka ti lai lungdaih hnangamnak zong a kan pek tuk ti bantuk te kan thilrit vialte a zanter ti bantuk Thiang Thlarau nih kha bantuk Thiang Thlarau nih toih ti bantuk kha vun uar tukmi Pentecostal Khrihfabu pawl Pentecostal ka ti tik UPC lawng kha mitthlam ah cuan lo ding cu biapi ngai te khi Assemblies of God ti bantuk Church of God United Pentecostal Church Church of God in Christ ti bantuk Oneness Pentecostal pawl an si pek cun Charismatic Movement pawl an si pek Full Gospel pawl an si pek kha vialte kha Pentecostal Church timi ah kha denomination ah aa telmi an si. Kha bantuk kha kha bantuk thlarau nih toih i thlarau nih tlak i khi lam la kui la i leh la i thal la phunphun kha le holh theih loin vun holh kha uar tukmi Khrihfabu kha tampi a vun chuak i hihi a chuah cu kan hngalh khawhmi cu Paul te hna an thih hnu kum 1800 hnu ah biatak ten a vun linsa ṭhanmi a si ti hi cucu historical fact kan vun ka vun langhter duhmi cu si. Ca cun hmailei ah vun chim chap vun peh a hau dingmi si caah tlang vun kawm si law nihin ah kan cawnmi cu hite hi si. Nihin i holh theih lo kan ti lengmang mi hi Mark hna thawngṭha dal 16 cang 17 nak cun lamkaltu cauk chung hei ti ko si tlangpin cun Korin cakuat pakhatnak chung i glossa tiah Greek biafang te kha an vun leh lengmang mi kha si. Cun a biafang ning in cun Bible ah a um lo ti kha kan vun chimmi cu si. A Greek Bible ah cun a biafang cu um lo, um lomi kha um ti phung kha si lo ca mu, um lomi kha cu um lo tiah chim hauh cang ka vun chimnak kha si. A um lo, nain a idea cu Korin cakuat pakhatnak dal 12 dal 14 chung i a chimmi hi um dawh a si ko timi thiamsang tampi an um ve ca khan kha ka vun langhter duhmi kha si. An um ve mi kha cu an mati ruat men um lo ti awk kha ṭha ve hlei lo. Cacun biahalnak bal cu donghnak ah cu Korin khua i an rak holhmi le nihin ni holh theih lo kan ti lengmang mi hi aa khat maw timi biahalnak hi a biapi ngaimi si. An i khah lo sual ahcun chim awk um lo, lih le hrokhrol kha si ko. Mah khi an i khah lo sual ahcun an i khat maw, an i khah lo cun chim awk um lo. An i khah a si ahcun Korin khua in rak holhmi holh theih lo kha nihin ni kan holh ve a si ahcun Paul nih zeitindah a ruah? Paul nih zeidah a kan chimh i a kan cawnpiak i Khrihfabu nih tah khi bantuk thil um tikah zeitindah kan kalpi dingmi a si tiah Paul nih a chim ning te khan cucu hmailei ah kan vun pehzulh ṭhan dingmi cu si. Cu kong kan chim tikah kan lungfian a foi deuhnak hnga dingah Korin cakuat pakhatnak dal 12 in dal 14 tiang rak rel u ka timi kha rel rih lomi nan um zongah rak rel u law rel cangmi zong vun rel ṭhan te u ti zong ka hin vun sawm kan duh hna. Lunglawmhnak tampi ka ngei.